выпускница Северо-Осетинского государственного университета имени Костаки Капурова Иристон.